Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Annou konmans avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten pour sa Merkredi le 30 Oktob, Biro Lenvestisman Sesel, SIB, in fini prosesis dezyenm tour tender pour de zone dan kad proze Waterfront e ganyan pou ganny anonse byento. Travay prensipal pour stabiliz montanny St Louis pou konmanse an Avril lannen prosenn. Osi dan bilten tanto, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in dir ki prizon i annan en polisi an plas an se ki konsern reabilitasyon bann prizonnyen, en progranm apele Phoenix Rehabilitation Program ki ti ganny konsevwar an 2015 e restriktire an 2018. Sesel i zwenn trwa lezot pei Afriken ki pe enplimant dezyenm faz en progranm ki asire ki bann fiy pa abandonn zot ledikasyon dan milye semen. Annou vwar bann detay aprezan. Komite ki analiz bann tender pour proze Waterfront in fini ganny en desizyon pour de zone parmi sa senk dan kad sa proze. E sa de zone ti ganny remet lo tender apre prosesis rapel. I annan en pe lannen la ki annan koze e demars pour ki proze Waterfront kot ansyen zarden zanfan i vin en realite. Me in annan serten retar dan prosedir. Sef Egzekitif Biro Lenvestisman, SIB, Anne Rosette, i dir ki apre adres serten mankman dan prosesis, in bezwen annan sa dezyenm tour pour tender pour de parmi sa senk zone dan sa landrwa. Ti annan en appeal, ler nou ti fer sa premye request for proposal ki nou dir RFP, e sa appeal ti fer serten mansyon ki ti annan keksoz dan prosedir ki nou ti bezwen amelyore, e nou'n fer sa. E prensipalman bann keksoz ki ti ganny dir, se dapre bann dimoun ki attend pour soumisyon, dizon, soumisyon fizikal e soumisyon par email, parey nou ti dir. E nou'n fer sir ki dan sa prosedir la, nou'n kouver sa ki nou fer. Tou dimoun in soumet zot proze fizikman, OK? E la, ler zot in ganny rezilta, nou'n donn zot zot rezilta an personn. Tender pour zone B ek D ti lanse pour dezyenm fwa an Zilyet sa lannen, e komite ki'n analiz bann tender in kapab pran en desizyon. Komite evalyasyon in konplet zot evalyasyon, e la zot in hand over ek nou pour dir nou ki zot in pare pour donn zot rezilta. Nou'n share rezilta ozordi avek bann bidders, e pour recap, nou ti annan 11 dimoun ki ti sipoze partisip dan sa tender. Zis nef ki ti vini, epi nou'n ganny soumisyon from set partisipan. E dan zone B ek zone D, dan zone D nou ti annan de partisipan, e dan zone B nou ti annan antou set partisipan. Once nou fer formal award dan 5 zour, nou ekspekte ki bann dimoun ava proceed avek zot bann offer e zot bann lease pour zot kapab konmans fer demars pour zot enplimantasyon zot proze. SIB i dir ki avan lafen lannen, i pou osi lans tender pour zone A dan menm proze. Travay prensipal pour stabiliz montanny St Louis pou konmanse an Avril lannen prosenn. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti donn sa lenformasyon swivan kestyon manm elekte distrik St Louis, Satya Naidu, lo ki zistans proze pilot stabilizasyon sa montanny in arive, kot debouli later ti arive le 7 Desanm 2023, e kwa ki'n ganny fer e ki travay i reste pour fer. I premye fwa ki en tel proze pou ganny fer isi. I gro lapli ki ti fer annan sa debouli later lo montanny St Louis Desanm lannen pase, kot lotorite ti bezwen evakye plizyer lakaz, kot serten dimoun in retournen, me lotorite in bezwen fer en plan evakyasyon an ka i annan en nouvo debouli later. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in fer rapel dan Lasanble ki le 11 Zilyet sa lannen, Konsey Minis ti aprouv en sonm 26.4 milyon roupi pour sa proze stabilizasyon, ki pou enkli eksper etranze sorti Laswis ansanm avek eksper Seselwa. Sa bann eksper etranze i a pas zot konesans avek bann eksper Seselwa ki pou kontinyen sa travay stabilizasyon dan lezot landrwa. Antretan, i annan travay ki'n konmanse pour sa proze lo montanny St Louis. Plan pour en nouvo semen ki pou permet bann gro kamyon retir debri e fasilit akse lo sa sit, osito ki SIA i fini idantifye kontrakter atraver prosedir normal, travay a konmanse lo sa semen. Dezyenm, wayleave in fini finalize avek bann propriyeter kot semen pou pase. E la mon le remersi zot pour sa koperasyon. Wayleave osi pe ganny negosye pour en santye ganny kree par lao kot Lema Cable and Wireless lo latet St Louis pour permet lekipman ariv lo sit. Laranzman pour bann lekipman spesyalize pe ganny fer e ekspekte ariv Sesel an Desanm sa lannen. En tim profesyonnel Seselwa ki enkli enzenyer e zeolog pou deplas e al an Swis an Fevriye pour konmans premye parti formasyon pour transfer konesans lo zot. Louvraz prensipal lo Montanny St Louis pou konmans an Avril 2025 pour en peryod 70 zour. E rezon pour sa se pour permet landrwa stabiliz apre nou peryod lapli dan Desanm. Enn fwa louvraz in fini lo Montanny St Louis, kontrakter lokal pou fer stabilizasyon lo lezot sit anba sipervizyon bann eksper Swis. Nou ekspekte ki tou sit pou'n fini ganny stabilize ver lafen Out 2025, depandan lo klima. En kantite lekipman spesyalize pe vini. Alor tou lekipman pou reste pour Sesel, akoz i annan lekipman plis ki pe vini. Sa travay stabilizasyon pou enkli fason fer ki diferan avek sa ki pe fer konmela la. Sa teknolozi ki pe ganny anmennen i en teknolozi avanse. Aktyelman mannyer nou pe sort of anpes debouli, nou pe servi net e nou pe atas li avek ros ouswa avek pye dibwa ki pa. Sa teknolozi pou atas sa bann ros, sa bann baraz avek bedrock anba later. E sa pou fer li pli solid. Lobzektif progranm reabilitasyon prizon i premyerman pour reponn bezwen bann prizonnyen. En progranm ki ede dan transformasyon e entegrasyon pozitiv bann kondannen dan sosyete. Minis pour Zafer Entern Errol Francesca ti dir sa dan Lasanble Nasyonal yer, letan i ti pe reponn en kestyon Manm Elekte Plaisance Richard Labrosse lo sa size. Kestyon MNA Plaisance Richard Labrosse ti pe demann Minis pour Zafer Entern Errol Francesca pour enform Lasanble si lotorite prizon i annan polisi kot i konsern reabilitasyon bann prizonnyen e si wi, si son minister i annan okenn plan pour moderniz sa polisi ki fer ki bann prizonnyen i a kapab redonn lasosyete sa ki zot in resevwar ler zot fini zot santans. Minis Francesca ti dir ki servis prizon i annan en polisi an plas an sa ki konsern reabilitasyon bann prizonnyen ki apel Phoenix Rehabilitation Program, en progranm ki ti ganny konsevwar an 2015. Sa non Phoenix i reflekte sa nide ki malgre zot bann fot lepase, bann prizonnyen i kapab fer bann sanzman signifikan e sorti dan zot move leksperyans lavi avek en nouvo vizyon pour zot fitir. Mr Speaker, sa bann progranm i konpri progranm counselling, vokasyonnel, sipor lasante mantal, progranm metadone, progranm spirityel, spor e rekreasyonnel, progranm travay e servis kominoter pour kontribye e pour redwir recidivism e ranport sanzman pozitiv dan zot konportman. Sa progranm Phoenix ti ganny restriktire an 2018 an trwa progranm pour ki i ti kapab annan en lapros pour redwir tandans ki en kondannen i repet en lofans e ki kapab osi fasilit zot reentegrasyon pozitiv dan lasosyete par letap. La, Mr Speaker, mon le pran sa lokazyon pour felisit Msye St Ange e remersye li pour sa gran progre kot servis prizon in arive ver kot i ti ete ler i ti pran sa responsabilite. E la nou annan en nouvo Komisyoner Prizon ki anmenn son prop brand pour kontinyen sa bann progranm, proze konman high security, nouvo remand, juvenile mental health unit, e osi son nouvo nide e stil anliny ek pratik e standar en pei ki respekte tou bann norm enternasyonal. Ler mon'n ekout tou sa bann progranm ki ou'n donnen, sirtou sa progranm Phoenix, ou'n detay li tre byen, mersi. Ler nou pe koz lo pou koup bidze prizon en kou, kekfwa pour nou gete ki mannyer nou kapab fer sa. La ozordi i annan bann progranm, par egzanp, nou konnen i annan manze ki zot servi, i annan legim, fri, zannimo, i annan osi pwason. E mon pa'n tann ou al lo sa bann laliny koumsa, par egzanp, lo kote lapes e osi lo kote lagrikol. La kekfwa mon ti ava kontan konnen si atraver sa progranm Phoenix zot pe mazin osi pour revwar sa progranm e kekfwa pour enkorpor en pe sa bann keksoz ki mon'n dir ladan. Nouvo Komisyoner Prizon, Janet Georges, i dir ki plante ki ti en konponan dan sa progranm reabilitasyon in arete akoz problenm landrwa pour fer li. Me selman nou pe ganny kontak avek Minister responsab pour nou kapab allocate en bout later, pour nou kapab konmans nou aktivite, akoz i annan bokou demann, i annan bokou bann prizonnyen, letan zot rantre, zot antre dan nou reception committee. Zot montre nou zot lanvi, kot zot anvi plante, akoz se sa louvraz ki zot konn fer. E sa i pous nou pour nou kapab konnen pour dir i en skill ki nou pa bezwen devlope, i deza en skill ki la. Me prezan nou, nou bezwen rod fason pour nou kapab met, zwenn son bout pour li kapab plante. So, non, lo prizon li menm, nou annan en landrwa, me selman i sitan pti. Lo nivo lapes, mon'n zwenn avek Msye Lionnet, ki ansarz, ki depite kot IDC, kot in montre sa lanvi, kot i anvi bann prizonnyen i mont lo zil pour kapab fer lapes. Me at the end of the day, nou war pour dir zot annan bokou, dan zot lagreman i annan bokou demann. Demann kot nou pa pe kapab fer nou bann prizonnyen mont lo zil si zot lo metadonn. Sa i nou pli gran defi ki nou pe rankontre. Fodre 100% zot prop, zot napa ditou metadonn dan zot lekor, akoz nou bezwen rod fason pour nou kapab fer zot tir metadonn dan zot lekor, akoz lo zil pa donnen metadonn. Zot pa pou kapab desann toulezour pour zot kapab vin servi metadonn. I vreman difisil. Me selman ek letan, nou pou kontinyen diskit avek IDC e nou war pour dir sa i fason pour nou kapab bouze lo kote lapes. Touzour dan travay Lasanble sa semenn, travay renovasyon lo sant vokasyonnel ki pou ankadre bann etidyan avek serten dezabilite in fini konplete, me i annan plizyer rezon akoz ki pa ankor vin operasyonnel. Se Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, ki ti fer sa deklarasyon dan Lasanble yer. Minis Zialor ti pe reponn en kestyon manm elekte distrik Glacis, Regina Esparon, lo retar ki'n annan pour reouver sa sant vokasyonnel ki baze North East Point e kan ki travay renovasyon pou konplete. Mon byen kontan anfet pour anonse ki renovasyon lo sant vokasyonnel North East Point pour ankadre nou bann etidyan avek dezabilite ouswa otreman kapab in fini konplete. Sa sant pa ankor ouver pour plizyer rezon ki mon ava eksplike, Mr Speaker. Premyerman, akoz difikilte pour kapab anploy en dimoun apropriye pour zer sa sant, sirtou enn ki kalifye dan sa ki nou apel special needs education, ouswa enn ki kalifye pour devlop bann progranm lo en nivo vokasyonnel spesifikman pour bann etidyan ki annan dezabilite. Mr Speaker, i enportan pour note ki sa sant li menm oparavan ti annan zis en supervisor. Ti napa direkter ki ti pe zer sa landrwa e pa'n zanmen annan okenn direkter lekol parey i annan kot bann lezot lekol pour sa bann etidyan. Departman Lafanmir in bezwen la travay lo en job description pour kapab reklasifye sa pos ki pou ganny diskite avek PSB byento, pour ki nou ava kapab fer sa louvraz pli atiran, pour nou kapab ganny en direkter ki sa bann etidyan osi, Mr Speaker, i a ganny en direkter parey tou bann larestan etidyan. Mr Speaker, dezyenmman, Minister in vwar ki sa sant pa'n zanmen osi ganny en progranm letid apropriye, sa ki nou apel curriculum. Alors, nou'n vwar li neseser pour met an plas en curriculum byen etabli pour fasilit sa bann etidyan pour ki letan zot kit sa sant, zot kapab ganny aksepte dan lanplwa zot osi, ouswa menm ouver zot prop pti lantrepriz. Mon anvi fer resorti ki nou'n osi bezwen rod lekspertiz e savwafer dan sa domenn ki nou ti napa. Nou pa ankor fini ganny tou sa kapasite, me mon satisfe ki nou lo bon semen. E Mr Speaker, nou pe pran en pe letan, en pe letan pour fer sa sant byen, akoz byennet nou bann dimoun otreman kapab i tre enportan pour nou. E nou reste tre angaze pour amelyor zot kalite lavi, sirtou pour rann zot pli endepandan. Ratifikasyon Konvansyon Enternasyonal pour Kontrol Aksyon Teroris ki servi materyo nikleer pou bon pour Sesel. Sa i deklarasyon loter mosyon manm elekte distrik Grand Anse Mahé, Waven William, letan i ti prezant mosyon pour ratifikasyon sa konvansyon yer apremidi. Tou manm LDS prezan ti vot an faver sa mosyon, tandis ki manm US pa ti prezan dan Lasanble. Ratifikasyon sa konvansyon napa nanryen negativ dan son konteni. I pou ed pei pou benefisye ek sipor teknik e formasyon vizavi devlopman e progre dan nouvo fason fer an sa ki konsern itilizasyon materyo nikleer e radyoaktiv, transportasyon, stokaz e akimil konnesans lo sa bann tel lobze. Mr Speaker, menm si Sesel napa plant nikleer, bann endividi ki nou apel bann teroris, zot kapab rod tou fason pour ganny akse e servi li pour zot koz ditor avek dimal dan nenport ki pei. Alor, Mr Speaker, avek sa de trwa mo, mon ankouraz tou bann manm pour vot an faver sa ratifikasyon akoz i pou bon pour Sesel. Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, pou dan Lasanble Nasyonal demen bomaten pour prezant bidze lannen 2025. Bidze pour lannen prosenn ki pe ganny propoze i en sonm 11 bilyon 901 milyon 621 mil 45 roupi. E diskour bidze pou an direk lo SBC 2, Radio Sesel, e osi lo lasenn YouTube SBC apartir 9 er bomaten. E pour premye fwa dan Lasanble Nasyonal, diskour bidze pou ganny enterprete an menm tan an langaz siny. Lasanble Nasyonal in dir dan en kominike ki sa i en lot lakonplisman dan zot zefor pour promouvwar byennet bann dimoun ki annan problenm tande e osi ed zot pli byen konpran bann travay Lasanble. Mardi prosen, le 5 Novanm, dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble pou donn zot reaksyon lo bidze 2025, e Merkredi e Zedi i pou tour lezot manm Lasanble pour zot donn zot reaksyon zot osi. Nou kontinyen bilten. Sesel i vin katriyenm pei dan Lafrik ki pe enplimant dezyenm faz en progranm ki pe protez drwa bann fiy pour ganny en ledikasyon pandan bann letan dirzans e osi asir bann stratezi pour kontinyen zot ledikasyon. Lansman sa progranm ti fer dan en seremoni bomaten kot Lenstiti Nasyonal pour Ledikasyon Mont Fleuri, e kordinater sa progranm, Marie-Antoine Bethiou, i dir ki lefet ki sitiasyon Sesel i konpletman diferan avek plizyer pei Lafrik, zot pa anvi kit deryer bann garson dan kad sa progranm. Ti dan prezans bann dirizan dan Minister Ledikasyon, dan bann lekol ek bann etidyan sorti dan diferan lekol ki dezyenm faz progranm Africa Educates Her ti lanse. Sa en progranm ki trwa pei Lafrik pe deza enplimante, setadir Uganda, Côte d'Ivoire ek Mozanbik, depi Oktob lannen pase. Sa progranm i pe ankouraz bann fiy pour pa abandonn zot ledikasyon dan milye semen. Sa dezyenm faz, keksoz ki zot in dekouver, rezon prensipal ki ou rankontre avek bann fiy S4, S5, ki dir ou koumsa mon pa anvi reste lekol pour diferan rezon. Me letan nou pe regarde, i annan en kantite fleo sosyal ki pe afekte zot. Zot anvi travay, zot anvi larzan, me selman zot pa pe ganny konpran osi tou, kekfwa letan ou pe esey eksplik zot. Me si ou reste lekol en pti pe plis letan, ou fini ou S5, letan ou pou konplet ou S5, ou pou dan en pli bon pozisyon, pou ganny en pli bon lapey, ki si ou fini dan S4 oubyen dan S3, e apre letan ou pou al rod en travay, ou pa pou ganny ankadre parey. Oubyen pou pran ou plis letan pour ou kapab ariv lo ou dreams. Dan plas ki nou pe taye pour nou degaze fini ki nou anvi fer, ed zot pour zot ganny konpran ki lenportans ledikasyon i annan pour zot la konmela, me pour zot fitir osi tou. Madanm Baichoo i osi dir ki lefet sitiasyon Sesel i en pe diferan avek lezot pei Lafrik, zot osi anvi enplik bann garson dan sa progranm. Nou, nou anvi ki bann garson ek bann fiy travay ansanm. So, letan nou pe dir bann fiy reste dan lekol pour sa dezyenm faz, nou anvi rode ki mannyer bann garson i kapab ed bann fiy, me osi tou ki mannyer bann fiy osi pou kapab ed bann garson. Dan dezyenm faz la, nou pe anglob en pti pe tou sa bann fiy ki parey nou, sirtou nou annan sa difikilte, kot bann fiy drop out lekol vreman boner, oubyen zot deside, kekfwa si zot in tonm ansent, nou pa pou retourn lekol, letan i annan sa loportinite la pour zot retournen oubyen kontinyen zot ledikasyon. So, sa ki nou, nou pe involve ladan, ladan sa dezyenm faz, nou dan nou dezyenm faz, se empower nou bann leaders dan lekol, nou bann etidyan, bann peer educators, bann student leaders, prefects, head boys, head girls, pour zot kapab al fer advocacy avek lezot zanfan ki pa anvi retourn lekol, pour zot retourn lekol e reste lekol akoz ledikasyon i enportan pour zot fitir. Atraver sa progranm, lotorite i anvi etabli en plan daksyon pour zot konnen atraver bann etidyan kwa ki pou motiv zot pour kontinyen zot letid. En keksoz ki nou, nou anvi akonpli, se ki nou anvi ki zanfan, etidyan an zeneral, i pli byen kapab eksprim zot lekor. Letan nou pe koz an term advocacy, ki bann zanfan zot kapab annan zot prop lavwa e zot kapab eksprimen kisisa ki pe afekte zot, kwa ki pe enpakte lo zot ledikasyon e ki mannyer nou kapab fer li better pour zot, pour nou kapab kontinyelman ankouraz zot pour zot termin zot ledikasyon ziska S5. Sa progranm Africa Educates Her ti lanse isi Sesel an Zen sa lannen. Dan premye faz sa progranm, i ti pe target lefe COVID lo sistenm ledikasyon, kot apre ki bann lekol ti'n fermen, bann fiy ti pe fer fas avek plizyer defi ki ti pe anpes zot kontinyen zot ledikasyon. Son premye faz, Sesel pa ti tro involve, akoz pour nou, konpare avek bokou lezot pei dan Lafrik, nou bann fiy avek nou bann garson, toulede ti ganny sans retourn lekol anmenmtan. E dan sa premye faz ki zot ti pe vwar Lafrik, dan lezot pei Lafrik, en bon pe pei, se ki bann fiy ti pe tarde retourn lekol. Zot ti ganny dir reste dan lakour, fer netwayaz, al travay, take care of lafanmir, dan plas retourn lekol. Me selman pour nou ti diferan. So nou pa'n vreman involve dan sa premye faz. Dan domenn lamod, Fashion with a Purpose i tenm Women Empowerment Week pour sa lannen. En group stilis sorti dan diferan pei atraver lemonn pe zwenn isi Sesel depi semenn pase dan kad zot kanpanny pour promouvwar e ankouraz bann madanm, sirtou sa ki dan lemonn lamod. Sa i en linisyativ stilis e antreprener Seselwa Ushna John Labrosse. Model, stilis e artis, sirtou bann ki annan lentere dan lamod, ti'n rasanble pour lansman Women Empowerment Week Boardwalk Eden Island. Sa lasemenn i annan koman bi ankouraz e promouvwar devlopman bann madanm e koz lo bann size ki afekte zot. Organizater i dir ki larzan ki zot in ranmase atraver sa aktivite pou al koman donasyon anver bann koz saritab. Stilis e antreprener Seselwa Ushna John Labrosse, ki fondater Women Empowerment Week, i eksplik son linisyativ. Bring women designers together. That's all I know is fashion. The only thing I know is fashion. So do something with fashion. Fashion with a purpose. Bring all these women together with me, because long time back, women didn't have a voice, and now we have a voice. We are strong, and we can create awareness. We are the first educator. Bann stilis prezan in partaz en pe zot leksperyans dan sa domenn pandan sa sware. Linisyativ par deryer en tel levennman i enn ki vreman personnel pour son fondater. This year, we are focusing on domestic, to create awareness towards to reduce domestic violence and child mortality. Why? Because I was also a victim of domestic violence. I wouldn't want any woman to go through this. And also, I lost one of my daughter. It hit me so hard, and I wouldn't want any moms to go through what I've gone through. So I believe that there's a lot of women crying in silence, and we need to reach out to these women. Pandan sa lasemenn, ti osi annan en defile lanmod o plenner ki ti fer lo La Digue. Ushna John, ansanm avek lezot bann stilis lokal e enternasyonal, in servi sa loportinite pour fer sorti mesaz pozitiv atraver zot koleksyon. Lo kote mizikal, vedet dan lanmizik tradisyonnel sorti dan distrik Anse Etoile pe ganny ankouraze pour zot kontinyen prezerv lanmizik tradisyonnel pei. Sa ti dan en seremoni ki ti fer bomaten kot ladministrasyon distrik Anse Etoile, kot 10 vedet ti ganny rekonnet pour zot kontribisyon kiltirel. Dan en seremoni bomaten, 10 mizisyen ki zwe lanmizik tradisyonnel ti ganny rekonnet. Dan sa 10 mizisyen, i annan osi ki nepli la avek nou, e se zot bann manm fanmir ki ti aksepte zot tokenn dan zot plas. Sa bann mizisyen i zwe lenstriman tel ki tanbour, djembe e gitar. Bann ki'n zwe sa bann lenstriman, mon konnen i annan bann kekfwa pour lemoman nepli kapab perform sa bann lenstriman, me selman mon ti a kontan bann ki ankor pe kapab fer li, kontinyen fer li, pour kontinyen prezerv nou tradisyon kreol. E la mon pe koz sa lanmizik vreman kreol, pa bann lanmizik modern. Eddie Crea ek José Télermont ki'n zwe lanmizik tradisyonnel pour bokou lannen. Eddie Crea i zwe vyolon e José Télermont i zwe lakordeyon. Mwan, mon ti konmanse, mon ti zwe avek mon papa pour mwan, Laliberte. Apre nou ale, ti annan en group apele Happy Islanders. Mon al dan Latroup Nasyonal. Mon al dan Boya. La mon al dan tradisyon. Ki mannyer ou santi ou la, lefet ki distrik in onor ou? Wi, mon kontan. Mon dir mersi tou. En lakordeyon koumsa, la ou pe koze ek mwan, sa lakordeyon in fini ganny bare. Mon krwar i annan 5 an. Enn sa, i annan zis enn mon nwar, Sesel, 13,000 roupi. Napa ankor. Sa mon'n aste Moris. In servi mwan pour 5 an, 7 an. Be in kas vre, mon ti a demann bann dimoun ki ti a kontan siport mwan, rod enn sa pour mwan. Gérard Barbe i osi en lot mizisyen ki ti ganny rekonnet bomaten. Msye Barbe i byen renonmen pour sant plizyer sanson, tel ki Lakaz obor semen e Laliny Blan. En pti kares, sa pa konsern personn. Parey avan, ti annan en kantite bann perform ki ti zwe dan bann distrik partou. Bann be in fini. Prezan mon ti apros isi, distrik Anse Etoile, me zot, mon ti a kontan konmsi sey gete si kapab relev, reviv ankor sa bann letan konmsi. Annou relev sa bann mizisyen ki zot, nou konnen ki zot annan zot fanmir, e ki zot fanmir osi kapab releve. Akoz Anse Etoile ti en distrik ki ti renonmen pour kiltir, e ozordi, malerezman, nou napa en group kiltir apard sa group ladans tradisyonnel ki nou pe aprann. Be pour mizisyen zot annan, be zot pa apiye. E sa nou lobzektif pour nou kapab reganny en band pour Anse Etoile. Sa legzibisyon pou ouver ziska semenn prosenn e bann portre pou dan sant sosyal kot bann manm piblik an zeneral i kapab vwar. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz kominote Endou Sesel alokazyon lafet Diwali ki demen. Dan son mesaz, Prezidan in dir ki anmezir ki nou respekte laviktwar lalimyer lo teneb, nou bezwen mazin sa linyon ek larmoni ki ekler semen nou nasyon. Prezidan in dir ki pe enport nou krwayans relizye, lalimyer lemonn i ekler sakenn de nou e ki sa festival lalimyer i kontinyen briye dan nou leker e propaz lazwa, lape, lanmour e ki tou dimoun i reste bon e osi zanti avek kanmarad. Prezidan in osi demande ki lalimyer Diwali i kontinyen ekler nou bann zoli zil e sa nasyon armonye ki nou ete konmela. E ki atraver sa koneksyon, nou a kontinyen senm lespwar, lape e pozitivite anmenmtan ki nou onor lespri partaz ek lanmour. E vwala, nou'n ariv alafen nou bilten nouvel. Mersi byen pour ki'n swiv. Bonswar.